Otari internet slabo. Dik samo to profili dal džava en počne inšallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Hamdi emshuchuri chera sama gospodare Allahe e yarachia kataro eftaha epu odwasu mashkara yarachia ko amen yaratia ko din putia embare blagodat dinga salavat sami bichalaji kamaro manglo peygamberi o Muhammadi alayhi salatu wassalam lesri familia ehli beit selam Allah wa ashabi sawa mshakula katrudinente jiko sudnjo direko borkawen kaderi o Kur'ani hemo suneti ki praksa teanen jiko yomul qiyameti Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh halalin kudini. Palo so wallahi azza wa jalla zabranini ebenu Israile sere kajte zakat na nešto karu Palo su znači Allah azza wa jalla zabranini ebenu Israile se te namešini o hako o čačipa o kolea su čačipa na ne hem o čačipa te učaren to jeste istina te garaven a on mađane na bučkare naredinen gele o Allah azza wa jalla sova čerđam namazi te kildinen zekati te ulaven hem ruku te čeren zajedno kolecar kola u ruku čeren. Znači palo so sa okulajeti angune pominjam wallahi so naredilenge o namazi o zekati hem ruku te čeren kolencar kodova čeren. Palo sa kalajetija wallahi dela je kritika ebenu Israile. Palo su znači od lajetija redi salek palo doa wallahi dela kritika ebenu Israile. Bakerindoj أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. ولنجو الله عز وجل زارم كتوانوشاتو من ردنا شوكيبات چرن أكوركوري تومن بسترنا أتومن إكنيغ سيكلوفنا زارم godي تومن نانete aven. Znači Allah azza wa jalla kad te benu Israele delle so kritika. Ki osnova kad bi dikanuše o manuš lesoro avrutni strana od avrijal bivaljani te odgovorini od vasoj tano manuš andral. To jest lesoro dini. Lesoro takaduko bivaljani te ovel. Hem kedi tano korkori isto agehar sosi hem keda haraklola anglalo manusha. Od ditoro ne bivalani te menini pe. Ki osnovam bivalani to veso. Ki isto da dereja. Sar keda inan korkori. Samo muslimani, li samo mu'mini, li samo dini situ. Ki a korkori haraklovea. Ki suština brain to isto je hem anglalo manusha. Ne o manush. Valani te trudini pe to pošukar muslimani. Ki ek situacija za razlika ki dujto ke da kjola. Ne bi valano doa ki osnovate desini pe. A ti kjola išu jo pučiba. Sos Allah dela kritika ebenu Israile. Penelo ibn Abbas on bi den nasihati javeren a korkori pes biso bistren. A znači on bi averengio čeren nešto, an korkore od vas sok osnova ne bi čeren. Ete'muruna nase bilbirri. Wa tumen so čeren, i averenge o šukari pasi kavenio pravo čačutno drumo,
Akorkori tu men istrena. Korkori la odvana čerđe. I svi primjerja kad te bušu žo penđera primjeri, cijelo primjer kada o primjer kataro je evrej, je jahudija. Kada lo peygamberi alihi selam te kere ziyareti e yahudija se reçhave. Pa tegni vakerile so peygamberi. Kas vakeri? E yahudija se çave se. Hemo peygamberi alihi selam o evlad, primino islami, prihvatino islami, ka spasine tut, ka kurtaline. Pa tega njekava maksim irini dikela piredade. Pa irini odadle so vakeri pire çave se pokorin tut Ebu Kasimese. Ov pokorno Ebu Kasimese, to jest Ebu Kasim sine kopija. Mesram, soro Aljavi Kingele, Ebu Kasim. Ako akaja slučaj, odado lesoro, i pazim, ti osnova odade čave se mangela samo šukaripa, samo hajri. Odade lesoro džanela kaj očačipa, hemo kurtaliba, ospastano kaj, to veko din islam. Endik sopra pečanes. Ov pokorno Ebu Kasimes. Šune me deso açerice, to jest o muslimani. Pa ne oprovali se o muslimani, a ov korinani odova. Pa kvaj tano je k primjeri, sar znači, on je javeren bi sikaren bi savetuinen, ko pravo bi uputinen, a on korkori ki osnovo odova ne bi prihvatinen. Embutitane primjerja tarobenu Israelčanja, car bire pašuten bi sikavenen bi vakeren lenge, te sledinen e peygambere aleyhisselam, a on korkori odvo u stvari na kerje. O Allah ja kad te delali so ukor, delalen kritika, zarem tumen emanušenge roden alendar šarpu čau putinen le kofino, a korkori tumen disen. Avela ko hadisi kataro Enes ibn Malik kao Resul salatu wassalam kada sine vazdimo neli ko mirađ nikla penela manušeno peygamberi selam sar kazninena pe koje ke savko način kaj lengere vštajli lengere muja kla cidela pe kletencar a oklešte lengere tanektar jag. O peygamber sen puçela cinle men haula koytana kala Cibril teganirin nodilem Allah peygambere se الذين يقولون ما لم يفعلوا الذين يقولون ما لم يفعلوا أخليتنا قلاما نوشا سوى تشجي أبون كورد واسو ناچرجي znači on korijek butiva kergela ama ki osnov on na kergela siamen na Kur'an sejti neliko Kur'ani kaj Allah azza wa jalla en Allah tumen so veruinena so se kerena od vaso tumen na kerena sar samo Allah na mangela od vaso tumen va kerena ana kerena ili sare od vako Allah na ne manglo od vako maro vačeri beso tumen vačere akor koriso načali o poslaniku alaihi salatu wassalam diklao azabi dikle kazna o kengoro kola vakerena od vaso na kerena to jest odvađam di pakva i silen poprosto haritova, odvađam di pakva i silen ki praksa nanena. Evo manuškova džanela kaj tanole se nešto zabranimo ili paredimo, a kerela suprotno ta rodova, ale se i tani pobari kazna, ale se pripadini pobaro azabi, za razlika o kolestar kod ona džanela. Znači manuš koja je sve džandipa, džanel, kaj tanole se nešto ili naredimo, ili zabranimo, a suprotno kero, ale se pripadini pobari kazna, nego li oko soki osnova na džanela.
maonjandipa alokowa butina kerea, oftano samo dokaz protiv tuti. Pa musibeti tano emanusheso jandipa te gomilini, te kede, te siklo, a Paolo este butite kera. Etani buto pasno. Kwa etano musibeti emanushe nele. O jandipa kwa esi emanushe. Au doa jandipa lese na koristini. O da ele se aveva o jandipa ele se tu kori tu ke momolisian. So znači doa. I averenge kereas vetlo dea nui a tu kori topineatu. Corcori topineatu. Znači tu je sare moli. Tu ko ai si tu jandipa a paoleste butina cerea. Ili podua jandipa tu ce nanen tarifaida. Račuinea tu sare moli. Svetlinea verenge a corcori tu topineatu. Pa kakva je ti avela pogrda, kritika, ukor baš obenu Israel. Nas repi ka je on naredije košutar, nego so on korkori pes kod šukari pa bisterge pes zapostavije. Ja verenge o šukar drumo sikavge, a korkori pes mukle, to jest on korkori odovana kerge. Pa je tano bitno manuš od vas ođanel ki praksa te anel. Indique nek buti siek pravilo kudini. Okova manush soka kerel palo doa pirojan di pakova isile, to jest pirojan di paki praksa kanele, o Allahi kasikavle hemodoa sona jane. Aita nek pravilo. Ako manush ojan paplo, kostile ki praksa anela, voleste cerela, Wallahi kasikavile hemo kwaso na jana. Aitano je pravilo din. Pa nastavino Allahi wa antum tatlun kitab. A tu mene knjiga siklona. A tu mene knjiga čitinena. Sarka teke magate pope. Na dolikuine manushenge. Kola čitinena ili pa siklona. Allah je siri knjiga, a djahar te postupinen. Sar. Manuškova čitini siklola. Allah je siri knjiga, na dolikuini lese, a verenge ko pravo drumo, ko šukar, tu putini lente čivel, a korkori ovo doate načerel. A korkori pes kodova te bistrel. Ema kate kava tetlun el kitab, i si razlika maškaro tetlunel i sve doa. A men šunjam baš od tilaveti. Pa od tilaveti hem tetlun, ano, hadi razliku i nenapi. O kiraeti. O kiraeti, amen ko u kuinaja, oftano so. Čitina gyar samo na ke. Ama o tilaveti, tetlun el kitab, saravila ko ajeti, tilave, oftano but pobuter taro čitiba. Tilaveti tano te halove odoaso čitine. Tilaveti tano odoaso čitine a te halove hem ki praksa te hane. Za razliku od kirajeti tano neštaver. Kirajeti samo čitine. Ne mora hem te halove. Amo tilaveti tano kretiver. Ako ajeti baša kva je zavela. Wa entum tetlun el kitab. Pa ne kiraje. Te čitine samo. Čitiba leo kitabim čitine ne mora te halove. Ama ke cerea tilawa. Odva su čitinea halove, odva su halove ki praksanea. O tilaveti tano but pobuter taro so. Taro kirajeti. Ma kate tetnul el kitab, Allah, to jest tu men janena o hali, penjarena li, janena li sari. To jest tu men čitinena tumari knjiga tilavetea, od ova knjiga, od ja knjiga
tumen halonala, razuminena, hem džanena lakere naredbe, hem lakere zabrane, ama ki praksa nane. Odle se avela ukor, znači kritika baš o Ben Israel. Se on o te vrati či ti je, hem bušu kar halile. Hem džangle se o čačipe. Eli, penjardojo. Čaka džikerje peygamberi aleyhi salatu wassalam te avel. Ama koga alo anahine lendar onda ola soakana, epakana tuma dušmanu ko džiko sudnjo dive. Znači, avela te tlune, lon či ti je, o te vrati mle bušu kar halile. A verenci kavge, akor kori od vaso ki praksa nange. Efela taqilun. Zarem na neki godite aven. Zarem na neki godite aven. Me godini čela ekbari uloga neli. Manuš kova godina neli obki ostova oslobodimo tanu, taro šerijatska kola neli. Pa nastavino Allah azza wa jelle sarandu panšto ajeti em kavakeri واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الله عز وجل pomožinen tumen sabrea em namazea. A odvajtano čači pase pare osim okolenge kolajtane ponizna, skrušena. Allah ko hadisi kaj Rasul sallallahu alejhi ve sellem niko na ne posabrlija ili na ele niko pobaro sabri kataro Allah ko lesoro keriba ezijeti o manusha leso keren ki smisla so lese pripišinen evladi kaj leisi. A ovlenje palem dela rski, devalen sastipa, devalen niametija. Niko pobaro sabri kataro Allah na ne. Pa kad to Allah je wasta'inu bi sabri. Pomožite tu men sabare. O sabri kod dini pogotovo čela i bariloga. Mo Allah je zložilke čero Allah fi katare nagrada sabrlijengiri penalja. Inna yuwaffa sabirune eđeruhum bi gajri hisab. No Allah je zložile samo u kolengi so kao ven sabrlije. Lengiri nagrada kao vel dindi ili pa isplatimi bizo te položinen o hesapi, to jest o računi. A o manuš te položine o računi bizo hesapi, to je nešto budbaro, samo ko halolo. Ko džanel hem razumija odole dive soro kada u kamka avel pa še uprave manušenge rešere, pa o manuša katar piri sobstveno znoj da kaznu inente, dive pma peko te tikno maksimi kataro paripaje dole dive sesoro, obalale se reka parnjoven, o halola so do vas načine o manuš tovel nagradimo, bizo računite položina. O halilo dova. O sabri, tano nešto budbaro. Wa innaha lekebira. Amo dvajtano čači pase penalo Allahi bud paro. Allahi dela men do znanje kaj so. Parojo manušte pomožini pes sabrea hem namazea. Ama kate avela pazim. Wa innaha lekebira. A odvajtano čači pase paro. Sojo dova paro. I tlolo pučiva. Ko so akava odova odnosinipe. Odovajtano paro. Ko so. Siti lafi maškarki islamska linija. Ulavena pe ko so mislini prodajtano čači pase paro. Neko lendarova kirkla ka odnosini pe samo namazi. Čači pase odva paro mislini pe ko namazi. Sakateko kuransko ajeti avela menge wa inneha. Heta ni pokazno zamenica ama ko žensko rod.
Ao sabării chiar ați scocib oftano mușcorod. Ana știu venul la ducea chiar. Negomora todnosini pe cai. Cu namaz. So se au salah. O arabsko itano juvlitano rodina ne murshikano. Pa avela wa innaha lekebira. Sarkel mangel pe penel peso. Bukval no prevode ajetesoro. A oitani pari. Mislini pe namazese. Kod vabi odnosini pe. So se innaha juvlanorod. As-salah juvlikanorod. Pa akava innaha bi odnosini pe ko namazi anakai. Ko sabari. A oitani pari. Mislini pe a optano paro kamari chib. Paro so. O manuște pomojini pes soa. Namazea. Peneno o namazi tano po paro chak kataro post. Po paro chak hemando post. Ko post tamen jana o manuș do postini na tromalte halte piel. Am tovele intima neli pe anumaia. Ko namazi na neamena kala isto trinbucha. E hate pie intima tovel. Na netut ko namazi lafi tecere. Na netut ko namazi tiranetut. Na netut ko namazi levo desno te dike. Ko namazi na ne piriba. Ko namazi na ne. Jita sa šete vačera. Na ne te nanjove. Za razlika taro post neli. Od 20. Ama ko namazi je klabuća. Ništo na ne. Pa pena ka o namazi tano po paro taro post. Bili se amen avdi dika butane hari okola so Ramazani na postinena. Ama butitane okola koba so namazi na klaninen. Pa pena je o namazi po paro kataro post. Gotovo na štiara ke manuše che darola Ramazani te la postina. Ama većina da odlaso postinena hem na klaninena. Ja. Wa innaha lekebira. A odlajtano čači pase paro pelo Allah. Ama neko pela kateaka odnosini pe wa innaha odnosini pe astari hemo sabari hemo namazi. Čači pasej paro o manuște pomojini corcori pe sabărea hem namazea. Ki osnova akavate odnosini pe hem ko sabări, hem ko namazi, a te bivalani te avel neli cu arabskoj sjamen dvojina. Dvojina sjamen. Onda bivalani te avel wa innehuma. A akava dui vuča o sabăremo namazi, violenco pare. Ama ispravno i tano, kaj akava akja zamenica arla, samo sebe pio namazi, ama obuhvatini astarihem o sabări. Ker jamla fika arapsko čita ništo posebno. Iako si kali kijek buti, ama ukažinjem motovi obuhvatinjem eduitu. Pa wa inna lekebir odnosini pe sabări em ko namazi. Pa o pomoć ili pomožiba emanušeso tano kaj. Ko sabări em ko namazi. Jedno akvaj tano uspeh emanušesoro ko dunjalu ko kaj. Ko ahireti. Ko dunjaluko taro sabări emanušesi baro hairi. Dosta manuše cergea sabări. Da ova neka sarakikavga je prosto primeri. Te cergea sabări. Poto te naigea neka sarkikavga koji plestar pozoralo. Spasi salilo. A o sabări ko ahireti tano ki posebno deređa. Sa sova cergeam. Optano uspeh. A uspeha namazesoro optano zovi em ki dunja je ko ahira. Odvajtano paro, o manuște pomojini so, pes sabrea em namazea. Illa alel khashi'in, pelo Allah. Osim
okola, soitane ponizna, soitane poslušna, hem soitane skrušena. Okolea verenge, paro je kama. Amanane paro ke taj manuš so. Ponizno, poslušno, hem skrušeno. Egani nane paro lengi. Egani nane paro. A odija skrušenost te manuše siri, pivalani tovel ko kalbi. Ona maro skrušenost si kavala gja u parlamenti. Na ne skrušenost, to manu zahidi te dikjolu poleste, agar so uzao sala ni'metija, te piravi paravdešeja. Sad plao Alija radijallahu ta'ala plao, o skrušenost oko kalbi, o skrušenost astarida plnala. Tiro vas te ovel kovlo, nežno ket kerela pelafi katar tiro prav o muslimani. Hem skrušeno stano manuš te na Irani pe, te na vrtini pe, na mrdini kaj? Ko namasi. Eta ni skrušenost. Skrušenost, manuš te ovel, normalno manuš ke disilo dea skrušeno stano kalbi, od vas svakako i klola kaj? Колесере делија катарутело, нели? Овој се скрушеност на калби, па одја скрушеност и клола коковли па премало лесоро прав муслимани. Па чак пемлапе ке до мануш авела пе пралеа со е здравини пе, те рукуини пе, па дикјола пе одја скрушеност на лесте. Ке да здравини пе нека са, ко влесте од ова черела. Наелем, те пагели мануше со асен, те тресинле, ле сири кичма на то сетине од ова. Чак петаро сунети тано мануш ке да здравини пе нека са, ке да дела нека се по вас, те рукуини пе, благо, ково, нежно стега те керел ова со лесо. Хем благо, нежно о вас, те мдини. Те потресинле, те промашинле. Цара менджа навди. Нормално, два здрави банане, анитаро е деби, анитаро сунети. На не преносимо нико нигде кај чера лафе која здрави банане со ани чера ја не. Чакавела кој хадиси као сама черджа, овен овле, нежна тумаре праленцар ко сафи, ке да керела пелафи катар туале пике. Тена овен о пике, тена стегине бут, тире прале ко сафи, него ко влесте од ова течери. Ета ни со скрушеност. Ко крајот долеа завршина, е скрушеност на сикавѓола ко тело е мамшесору, ако англао дова на не андреко калби. Се ко сикави е скрушеност, е понизност, ко пиро тело, а од ова на не андреко калби е савко сикави нифак. Е савко сикави нифак. Па мануш и основа валани товел природно. Те новел ветачко. Значи ова мини финос, ве со мануш, мискини. А по два на калби, това е опасно. И да може агар поступини, начин од вас со на не Андреано калби, овси си кави ни фак. Есо Аллах и тараки амен, куните зоаркери амен, баджан ни пасо и сјамен, се битно ки праксате анале. Усупротно, джандипа која сме на палолесте на чера ки прасалена ана, само доказ против амен дека Аллах то простине куните зоаркери, овен са секо саборе ката Аллах се изенеа качова, ва ахиру давана, алхамдулиллахи рабил аламин.